Question number 6. Given that 12.7 multiplies 7.5 is equal 95.25. So this is the answer of these two multiplication. Okay, is equal to 95.25. So without doing any further multiplication, that means no multiplication is there. Just write down the answer of these two. So how you will get the answer? Look, these digits are the same. 12, 7, it's 12, 7. It's 7, 5, 7, 5. Just so answer will be the same. 9, 5, 9, 5, 25. I haven't put the decimal value or I haven't put the decimal sign. क्यों नहीं पुट किया? बिकॉज यहाँ पे आफ्टर द डेसिमल कितने डिजिट्स हैं यहाँ पे? डेसिमल के बाद 2 डिजिट्स और इसके बाद कितने हैं? 1. 2 and 1 कितने हो गए? 3. तो 3 डिजिट्स के बाद यहाँ पॉइंट आप पुट करोगे. सो दैट मीन इसका आंसर होगा 9.525. व्हाट विल बी द आंसर? 9.525. So this is the answer. Now second question. Another question is there. 12.7 multiply 0.075. So same digits are there. 12, 7, 12, 7, 7.5, 75. That means same. So now put the value. What is the value? 9.525. Now put the decimal. Where we will put decimal? How many digits are there after this decimal? 1 digit. How many decimals are there? How many digits are there? 3. 3 and 1, 4. So you have to count the 4 digits. 1, 2, 3, 4. You have to put over here decimal sign. So 0.9525 is answer. So this is the answer. So in this way you have to complete all these questions. Without multiplication, you just need to write the answer just. Okay. Okay, beta. Now question number 7. Work out these. What does this mean? कि now solve this. इनको solve करना है. कैसे solve करना है? 20 multiply 6. No need to write this 0. Just multiply these two. What is the answer? 6 zeros are 0. 6 twos are 12. What is this answer? 120. Now put the decimal. How many digits are after decimal? 1. Here there is no decimal, so just 1 digit. After 1 digit, that means 12.0. So answer is 12.0. That means 12 is answer. So this is the multiplication. In this way you have to multiply. Another example of this, 0.6 multiply 500. Now multiply this. It's fourth part. 500 multiply 6. Just put 6. No need to write the decimal over here because just need to multiply first, then put the decimal. 6 zeros are 0, 6 zeros are 0, 6 fives are 30. So now 3000. How many digits after this decimal? 1. There is no decimal, so that means after 1 digit. So 300.0. So this is the answer. In this way you have to solve this. Okay. Now see what decimal number does each arrow point to. ये जो arrows लगे हुए हैं ना, हमने बताना है कि ये किस डेसिमल वैल्यू को रिप्रेजेंट करते हैं. मतलब 7 और 8 के बीच में कितनी डेसिमल वैल्यूज हैं 7 और 8 के. So look at this. There are 4 points over there. This is 1. This number is 1, 2, 3, 4 and 1, 5. So that means it is divided into the 5 parts. This is divided into 5 parts. Okay बेटा, लेकिन आपको डेसिमल कन्वर्ट करने के लिए हर नंबर को 10 पे डिवाइड करना है. दैट मीन 10 पार्ट्स में डिवाइड करना होता है. आपने स्केल के ऊपर भी देखते हो 10 पार्ट्स होते हैं. तो 10 पार्ट्स में करने के लिए, बिकॉज दीज आर द 5 पार्ट्स. नाउ 5 2s are 10. ईच पार्ट शोज द 2 नंबर, 2 डेसिमल वैल्यू, 2 सेकेंड वैल्यू. यानी ये 2, ये 4, ये 6, 8 और दिस नंबर इज 10. 10 पे जाके 8 नंबर शुरू हो गया. सो दिस मीन्स कि अगर हम ए पॉइंट को देखें तो दिस शोज द
डेसिमल वैल्यू, कौन सी डेसिमल वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहे हैं? दैट इज द फोर्थ नंबर. कौन से नंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं? 4. सो वी कैन राइट 7.4. व्हाट इज दिस नंबर? 7.4. नाउ बी, सी द आंसर बी. बी इज आफ्टर 8. 8 के बाद है ये. 8 के बाद कौन सा नंबर है? दिस लाइन इज 1, फर्स्ट पॉइंट. दैट मीन इट्स अ 2. सो 8.2 because each part shows the 2 number. So 9, third C, C number पे ये कौन सा नंबर है? 4. So 8 point C is equal to 8.8. So this number is a 8. So 8.8. In this way you have to show these number, the number A, B and C in the decimal parts. Okay, now change each of these percentages to the fraction in the simplest form. This percentage mean out of 100. Percentage mean out of 100. Whenever it is a percentage, that mean out of 100. Cent mean 100. ठीक है? So 60 over 100. So now change this divided by into the simplest form. 60 over 100 with the same table, 10 के table पे divide कर दो. So 10 6 are 60. 10 10s are 100. Again divided by 2. 2 के टेबल पे डिवाइड करो. 2 3s are 6 and 2 5s are 10. So this is the simplest answer of 60%, 3 by 5. In this way you have to solve these. Now see one more question for regarding this fractions in the simplest form. Now first change this mixed number into the numbers or into the fraction. 12 2s are 2 12s are 24. 24 plus 1 25. This is 25 over 2 and percentage mean out of 100. 100 यहाँ पे नीचे लगाएंगे साथ में. Now see this will be become a 25 over 200. Now with the same table 5 के टेबल पे डिवाइड कर दो. Now see 5 5s are 25. पहले हम 25 को 5 के टेबल पे डिवाइड करेंगे. Now 200 को भी करेंगे. This is 40. Now again divided by 5. 5 पे फिर जाएगा. 5 1s are 5 8s are 40. So this is the simplest answer. 1 by 8. Okay. Question number 10. Work these out. 20% of 70. Now how you will solve this? कैसे solve करेंगे? 20% है. Now change बेटा this into the fraction. 20 over 100 because percentage mean 100 out of 100. Of mean multiply. Of का मतलब क्या होता है? Multiply. Now solve this. 70 multiply 20. 7 2s are 14 और साथ में 2 zeros over 100. Now 2 0 cancel with 2 zeros. 14 over 1 means 14. So this is answer. ठीक है? Again see this. 20% of 70. 20 over 100 multiply 70. 70 multiply 20 multiply किया. So answer is 1400 because 7 2s are 14 और 1 0 and 1 0 2 zeros over here. 2 0 cancel with 2 zeros. 14 over 1 14 over 1 means 14. Now see बेटा, increased 60 by 25%. ओके, इसको सॉल्व करने का मेथड बता रहा हूँ कि कैसे सॉल्व करना है. दिस 25% ओरिजिनल वैल्यू इसका मतलब ये है कि 100% प्लस 25% पहले प्लस करें. 100% प्लस 25 कितना हो गया? 125% ऑफ 60. आप फाइंड आउट कर लो. ये सॉल्व करने का तरीका है. इंक्रीज कैसे होगा? 25% जो इंक्रीज है वो प्लस करेंगे 100 में तो कितना हो जाएगा? 125 ऑफ 60. जितना इंक्रीज होना है वो फाइंड आउट कर लेंगे. 125 over 100 multiply 60. Now see, this 0 will cancel with this 0. So what is answer? 125 multiply 60 over 10. Can you divide with the same table? Yes, with the 5. 5 2s are 10, 5 2s are 10, 5 5s are 25. Cutting method. 5 के टेबल में दोनों को डिवाइड कर दिया. Now 2 के टेबल में 2 1s are, 2 3s are. So what is left? 25 multiply 3. 25 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा? 25 3s are कितना होगा?
5 3 ज़ा 15 एंड 3 2 ज़ा 6 और 1 7, 75 इज आंसर। तो कितना होगा, 60 का 25% इंक्रीज करेंगे तो कितना आ जाएगा, 75 आंसर होगा। सो दिस इज द मेथड के कैसे सॉल्व करना है आपने इसको। नाउ सी वन मोर क्वेश्चन, डिक्रीजेस, द फर्स्ट वाज इंक्रीजेस, नाउ डिक्रीजेस। नाउ फर्स्ट 100% माइनस 20%, डिक्रीज दिस, माइनस डिक्रीज में माइनस करोगे तो कितना रह जाएगा, 80% ऑफ 75, ये जो 75 वैल्यू है। नाउ सॉल्व दिस, 80 over 100 multiplies 75. So can we cancel with zeros with the zero? Yes, 0 cancel हो गया. So what is left? 8 multiplies 75 over 10. Can you cancel? Can you cut this 10 with the 75? Yes, 5 के टेबल से 5 2s are 5 15s are 5 15s are 75. Now 2 cancel with 2 4s are 8. What is left? 4 multiply 15. 4 15s are कितना होता है? 4 15s are 60. So 60 is answer. This is the decrease value of 75, 60.